Assalamu alaikum warahmatullah. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. आजकल हम देखते हैं कि जुल्म व बर्बरियत के Bugünlerde नमूने या वाकयात zulm ve barbarlığın örnekleri ne kadar Müslüman ülkelerinde bulunuyorsa onlar gayrimüslim ülkelerde görülmemektedir. En azından bunun zahiri örnekleri bu kadar çoğunlukta değildir. Eğer bir olay olsa onun karşısında ses yükselir. Çok şiddetli bir şekilde ses yükselir. İster bu haksızlıklar devlet memurlar tarafından olsun, ister ferdi olsun, bunlara karşı bu ülkelerde sesler yükselir. Geçenlerde Amerika'da bazı bu tür olaylar yaşandı ve orada çok bu olaylar çok protesto edildi. İslam ne kadar sevgi, şefkat, kardeşlik telkin ediyorsa bugünlerdeki Müslüman hükümetler ve İslam ismini kullanmak suretiyle vücuda gelen örgütler kişisel menfaatleri için veya barış adı altında veya İslam adı altında zulüm ve haksızlık etmektedirler. Ne kadar İslam şefkat ve sevgi gösteriyor, talimatını, öğretisini veriyorsa bunlar o kadar İslam'a ters gitmektedirler. Bugünlerde İslam adı altında veya şeriyet adı altında sayısızca terörist örgüt, şiddete başvuran örgüt vücuda gelmiştir. Onların zulüm ve barbıklar o kadar çoktur ki insan aklını oynatır.
Acaba bu hareketler, bu yapılanlar insanlar tarafından yapılmaktadır, yoksa insanların şeklinde hayvanlardan daha beter olan bir varlık mı bunu yapmaktadır? Bunu düşünmek zorunda kalıyoruz. Geçenlerde Pakistan'da barbarlığın bir şekli, aynı buna benzer bir şekli görüldü. O sadece zulüm değildi. Sadece zulüm değildi. O barbarlığın nihai örneklerinden bir tanesidir. İnsanın tüyleri ürper. İnsanlık çığlıklar atmaya başlar. İçinde bir zerre kadar insanlık bulunan bir insan çığlıklar atmaya başladı. Buna benzer bir barbarlık 4,5 sene önce Lahor'da bizim camilerimizde de gösterilmişti. BBC galiba bu Pakistan'da olan bu kadar korkunç barbarlığı gösteren olaylardan bahsetti. Geçen 5 sene içerisinde vuku bulunan olaylardan bahsetti. O bizim mescidimizde, bizim camilerimizde de gösterilen barbarlık örneğini de gösterdi. Bizim o üzüntümüzü ve bize yapılan barbarlığımızı ne hükümet barbarlığımızla ne de devlet ilgilendi, üzüntülerini dahi bildirmedi, ne de avam tabakasının çoğu belki de Molla'nın korkusundan dolayı bununla ilgilendi. Ancak biz Ahmediler insanlıkla insanlığın acını hisseden insanlarız. Biz insanlığın sıkıntısı bizi çok rahatsız eder. Durum böyleyken bu Pakistan'da bu yaşananlar, bunlar bizim vatandaşımızdı ve onların çoğu en azından Müslümandı. Onlar için bizler çok üzgünüz. İçimiz çok rahatsızdır ve çok ve bu yapılan zulümler gördüğümüzde biz tabii ki rahatsız olacaktık. İçimiz acıyacaktı. Çünkü onlar sadece Pakistanlı değildir. Yani bizim hem vatandaşımızdı ve Müslüman idiler bunlar. Sonra bu olayda barbarlığın ileri derecedeki nihai bir örneği ve en aşağılıklı bir örneği sergilendi. Çünkü bu barbarlığa kurban gidenlerin çoğu masum çocuklar idi. 5, 6, 7 yaşındaki çocuklar vardı bunlar arasında. 10, 11, 12, 13 yaşındaki çocuklar da vardı. 5, 6 yaşındaki çocuklar dahi şehit edildi. Onları terörizmin ne olduğunu, Müslüman ve gayrimüslim arasındaki farkın ne olduğunu bilmezlerdi. Ancak büyük bir barbarlık göstermek suretiyle onlara kurban edildi. Allah onlar hepsini mağfiret eylesin ve rahmetini indirsin ve anne babalarına sabır nasip eylesin. Bu çocuklar zulmedildi, barbarlığa kurban edildi. Çünkü Pakistan'daki ordudan bu sözde İslam örgütü, şeriatı yerleştirmek isteyen bir örgüt, adısı bu şeriatı, adısı şeriatı sözde şeriatı işlemek isteyen bir örgüt, intikam almak istiyordu Pakistan ordusundan.
Bu ne biçim şeriattir? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem savaş esnasında bile kadınlara, çocuklara silah kaldırmayı yasakladı. Bir savaş esnasında bir keresinde bir Yahudi bir çocuk öldürüldü. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sahabeyi sorguya çektiğinde sahabe dedi ki ya Resulullah hatalı işte öldürüldü. O bir Yahudi çocuktu, fark etmez. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki o Yahudinin bir insanın masum çocuk değil miydi? İşte bu insanlık seviyesidir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in getirdiği, bize yerleştirmek istediği seviyeleri bunlardır. İnsanlık seviyesi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem siretinde görülmektedirler bunlar. İşte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem üsvesi budur. İslam adı altında zulüm edenlerin amelleri tam tersidir. Hep görülmektedir bu zulümler, onların bu ters örnekleri. Bu barbarlık üzerine her insan, ister Müslüman ister gayrimüslim kim olursa olsun, üzüntülerini bildirdi. İngiltere'de 2 gün önce İngiltere Kilisesi bir kadını başkan olarak seçti. Onlar da bir dakikalık sesle bulundular ve kendilerine göre dualar ettiler ve üzüntülerini bildirdiler. Demek istiyorum ki her insan bu olaydan dolayı çok acıdı, çok üzüldü. Ancak Müslüman, bu sözde Müslümanlar büyük gıpta ile biz bunu yaptık. Bu sadece bir örgüt değil, 2-3 örgüt birleşerek bunu yaptık dediler ve biz bundan hiç utanmıyoruz dediler. Birazcık insanlık olan, birazcık efendilik olan insan üzüntüsünü bildirdi. Biz öyle görüyoruz. Ahmadilere gelince onların kalbinde insaniyet için büyük, insanlık için büyük acıma duygusu vardır. Büyük şefkat vardır. Onların insanlığını, derdine ortak olmak için her an hazırdırlar. En ufak bir olay cereyan ettiğinde bizim kalplerimiz çok rahatsız olur. Çok mektup aldım bu olaydan sonra. Biz onlar diyorlardı ki bu olaydan sonra biz hiç uyuyamadık. Çok rahatsız olduk. Ben kendim şahsen ben çok üzüntülüydüm ve çok rahatsız idim ve böyle bir durumda olunca insan o zaman zalimlerin yok edilmesi için insanın kalbi beddua eder. Allah-u Teala bu zalimlerden ve bedbahtlardan hem Pakistan'ı hem de diğer İslam ülkelerini temizlesin. Bütün İslam ülkeleri bunlardan temizlensin. Amin. Bu olayları görünce Ahmadilere yapılan zulümler ve haksızlıkları insan aklına geliyor. O zihniden o yaralar tazeleniyor. Ama bu masumlar içinde insanı çok acı çekiyor. Allah Teala bu kardeşlerini, kendi arkadaşlarını, anne babasını kaybeden çocuklara da Allah Teala sabır nasip eylesin. Bu barbarlık örnekleri bütün İslam ülkelerinde görülmektedir. Bu bir tek Pakistan değildir. Irak, Suriye, Libya ve sair ülkelerinde her yerde bu barbarlık örnekleri görülmektedir. Ve en büyük haksızlık, en büyük zulüm şudur ki bu zulüm yaparken, bu barbarlık yapılırken Allah ve onun peygamberi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin ismi kullanılmaktadır. Suriye'de hükümet ve diğer arasındaki olan fesatlar arasında 130 bin kişi öldürüldü.
6600 çocuk öldürüldü. 1/3'ten fazla sivil insan öldürüldü. IŞİD'in eliyle öldürülenlerin sayısı binlercedir. Yüzlerce kadın onları, sadece kadınları, kızlar öldürüldü ki çünkü onlar IŞİD mensuplarıyla nikahlanmak, evlenmek istemiyorlardı. Bazı haberlere göre barbarlığın ve ölümlerin sayısı bundan çok fazladır. Anlatılanlardan çok daha fazladır. İşte bunları görünce İslam gerçeğini bilen insan aklını oynatır. Bu nelerdir? İslam adı altında yapılanlar bunlar nedir bunlar? Bunu görünce insan aklını oynatır. Hangi İslam öğretisi adı altında bunu yapmaktadırlar? Bu Rahman olan Allah'ın adı altında, Rauf ve Rahim olan Allah'ın adını kullanarak mı yapılmaktadır? Onun rahmeti tasavvur dahi edilemez. Rahmetül alemin, alemlere rahmet olan peygamberin adı altında bu işler yapılmaktadır, bu zulüm yapılmaktadır. Onun getirdiği şeriatı düşmanla bile adalet ve insaflı davranmayı emrediyor ama bunlar onu şeriat adı altında bu zulüm yapmaktadırlar. Allah Teala der ki ya eyyühellezine amenu kunu kavvamine lillahi şuhada bil kist ve la yecremennakum şena'anu kavmin ala Allah ta'delu İdilu huve akrabu littakva vettakullaha innallaha habirun bima ta'malun. İman edenler Allah için insaf ve adalet için ayağa kalkın, şahit olun ve bir milletin düşmanlığı size adaletsizliğe itmesin. Adaletli davranın ki bu takvaya yakındır. Allah'tan korkun. Çünkü Allah-u Teala yaptıklarından çok haberdardır. Burada Allah Teala insaf seviyesini bir mümin için yüceltmektedir. Bir milletin düşmanlığı dahi insafa engel olmamalı. Ve insaf seviyelerinden aşağıya çekmemeli bize. Öyle insaf örneklerini gösteriniz ki İslam'ın güzel öğretisi dünya görsün. Sizin insaf veya iyilik örnekleri İslam'ın güzel öğretisine şahit olsunlar. Hiç kimse İslam öğretisine parmağını kaldıramasın. Keşke bu Müslüman sözde Müslümanlar bunu incelesinler. Acaba onların örnekleri gayrimüslimleri İslam'a çekmekte midir? Tersine onların amelleri yaptıkları Müslümanlar dahi İslam'dan uzaklaştırmaktadır. İşte arkadaşlarını kurban olurken gören çocuklar, onlar bu barbarları Müslümanlığı kabul edecekler mi? Eğer bunlara Müslüman kabul ederlerse akıllarına soru gelecek hep. Acaba İslam bu mudur? Bunu mu kabul et? Böyle bir din mi kabul etmek zorundayız? Böyle bir din mensubu muyuz biz? İşte bu örgütler sadece zahiri zulümle yetinmemektedirler. Tersine gelecek olan nesillerimizi İslam'dan uzaklaştırmaktadır. Keşke Müslüman alim denilenler onlar cihat ve hızbleşme adı altında bu şiddete başvuran grupları meydana getirmişlerdir. Onlar keşke kıblelerini düzeltsinler ve bu grupların, bu örgütlerin yok olması için gerçek İslam öğretisinin silahını kullansınlar. Bunun yapmanın bir tek yoludur. Bu ancak
Allah'ın gönderdiği imamın sözünü dinleyip hem kendileri uygulasınlar onun öğretisini hem de başkalarının bu öğretisini sağlamalarını öğretisini uygulamalarını sağlasınlar. Vadil'in meselesinde bu mollalara söyledi. Dedi ki eğer İslam uleması hocaları ittifak halinde vahşi Müslümanların kalbinde şiddeti çıkarırlarsa, bu yanlış cihad düşüncesini çıkarırlarsa, onlar şüphesiz İslam'a büyük iyilik yapmış olacaklardır. Müslümanlara büyük iyilik yapmış olacaklardır. Böylece onların eline İslam'ın güzellikleri insanlara aşikar olacaktır ve kendi hatalarından dolayı İslam'a olan buğzlar ve kinleri gayrimüslimlerin içinden silinip yok olacaktır. İşte bu dert, bu acı, bu sancı Mesih-i Maud Aleyhisselam çekmektedir. O İslam'ın güzel öğretisinin yayılmasını istiyordu. Bundan dolayı o gayrahmdi mollalara ricada bulundu. Dedi ki bakın bu şiddet başvuran öğretisini kafalardan silin, Müslümanların kalplerinden çıkarın. Ama bu sözde alimler hiçbir zaman razı olmadılar. Onların gayeleri İslam dininin kutsalını yerleştirmek yerine işte siyaset onların hedefidir. Kişisel menfaatin peşindedirler. Bu benim gördüğüm kadarıyla bu kadar bu barbarlık olay yaşandığı halde bu alimler tarafında hiç böyle bir reaksiyon görmedim, bir protesto görmedim. Bugün eğer cuma namazı vaktinde yaparlarsa bilemiyorum. İşte onlar bilsinler ki Allah vattakullah, Allah'tan korkun diyor. Çünkü Allahu Teala yaptıklarından haberdardır. Ve Allahu Teala her yaptığınızdan haberdar, sadece ondan haberdar olmak için değildir. Tersine her amel hep insanın yaptığı insanın takdirini belirler. Zulm ve haksızlık eden mutlaka kötü sonuçlarına vararlar. Eğer dünyalarını ve akıbetlerini, ahiretlerini düzeltmek istiyorlarsa o zaman Allah'ın öğretisine uysunlar ve düşmanla dahi insaf etsinler, adaletli davransınlar. Kelime-i tevhid, la ilahe illallah Muhammed Resulullah diyen için Allah-u Teala diyor ki ruhumâhu benhum. Onlar birbirine karşı merhametlidirler. Ama bunlar düşmanları şöyle dursun, bu örgütler Müslümanlara karşı, müminlere karşı çok kötü davranmaktadır, böyle çok barbarlık örneklerini sergilemektedirler. İşte 100-150 bin kişi öldürüldü. Çocuklar okulda öldürüldü, küçük çocuklar. Bunlar barbarlıktır. Bunlar ne zannediyorlar? Onların yaptıkları zulüm ve haksızlık hiç cezaya çarptırılmadan mı bundan kurtulacaklardır? Bu hiç mümkün değildir. Allah Teala buyurur ki وَمَنْ يَقْتُلْ مُؤْمِنًا مُتَعَمِّدًا فَجَزَاؤُهُ جَهَنَّمُ خَالِدًا فِيهَا وَغَضِبَ اللّٰهُ عَلَيْهِ وَلَعَنَهُ وَأَعَدَّ لَهُ عَذَابًا عَظِيمًا. Men yaktul muminen mutaammiden, kim bile bile bir mumini öldürürse onun cezası cehennemdir. Orada uzun zaman kalacaktır. Ve Allah ona öfkelidir ve ona lanet eyledi ve onun için büyük azap hazırladı. Allah Teala buyurur ki
mümini tanımlarken وَلَا تَقُولُ لِمَنْ أَنْكَ عَلَيْكُمُ السَّلَامَ لَسْتَ مُؤْمِنًا. जो तुम्हें सलाम कहे उसे ये ना कहा करो कि तुम मोमिन नहीं। Sana selam verene sen mümin değilsin deme buyurmaktadır Allah-u Teala. एक तकद्दुस इस्लाम में काम करता İşte kardeşliğin kutsallığını İslam kurmuştur. Eğer birisi bu kutsiyetini, bu kardeşlik kutsiyetini hiçe sayıyorsa ve kelime-i tevhidi getireni öldürüyorsa mutlaka onun cezası cehennemdir ve Allah'ın laneti altında kalacaktır. Her kim intihar ediyorsa veya biz böylelikle cennete gireceğiz diye düşünüyorlarsa bu intiharcılar, bu bomba intiharcılar onları bilsinler ki cennette onların yeri değildir. Mümini öldüren insanın cezası cehennemdir ve Allah'ın rızası değil, onun öfkesini ve onun lanetini kazanacaklardır ve daimi olarak cehennem onların mekanıdır. Allah Teala diyor ki birisi size selam veriyorsa siz onu öldürme hakkına sahip değilsiniz. Şimdi söyleyin bana, bu masum çocukların suçu neydi? Onlara toplumun iyi bir parçası ve ülkenin bir sermayesi olmak için ve ilim öğrenmek için okula gelmişlerdi. İnsanın aklı şaşırır. Bu insan aklı bu sözdeki bu alimlerin sözlerini dinleyince insanın aklı şaşırır. İslam'ın bu kadar güzel öğretisine rağmen onlar nasıl bu kadar şiddetli öğretisini sergileyebilirler? Böyle örnekleri sergileyebilirler. Yaptıkları sadece barbarlıktan öte başka bir şey değildir. Ve Allah Teala açıkça ki bunların sonunu söylüyor, diyor ki bunların bu cehennemliktir böyle insanlar. Onlar belki de cehenneme bir efsane, bir gerçek dışı bir şey zannediyorlar, hakikat olarak kabul etmiyorlar belki de. Veya tam manasına Allah'ın söylediklerine iman etmiyorlardır. Çünkü Allah'ın bu açık tembihlere rağmen onları hiç aldırış etmiyorlar. Ve onlar durmadan birbirlerini boğazlamaktadırlar. Eğer ahirete tam manasıyla yakin olsa, eğer ahirete tam manasıyla imanlar yoksa Allah-u Teala bu dünya ile ilgili de söylemektedir. Allah Teala diyor ki siz kardeşinin kutsallığını eğer hiçe sayarsa bu dünyada da göreceksiniz, bu dünyevi menfaatlerini daha elde edemezsiniz. Dünya için siz bunları yapıyorsunuz ama bu dünyada size verilmeyecektir. Nitekim Allah Teala şöyle buyurur: ve atiyullah ve atiyur Resulah ve la tenazav fela tenazav fatafşalu ve tazhaba rihukum vasbiru innallaha ma'as sabirin. Allah'a itaat edin, onun peygamberine itaat edin ve aralarında kavga etmeyin. Yoksa siz korkak olursunuz ve sizin heybetiniz yok olacaktır. Sabredin. Çünkü Allah böyle kimselerle beraberdir. İşte Allah-u Teala'nın bu sözü bugünkü Müslümanın durumunu tamamıyla tasvir etmektedir. Onların durumunu tamamıyla ortaya koymaktadır. Onların bu iç savaşlarından dolayı, fesatlarından dolayı onların gücü kalmadı. Bu terörist örgütlerden dolayı ülkelerin çoğu artık iç savaş yaşamaktadırlar. Batı ülkelerine gidip ellerini uzatıyorlar. İşte Müslüman ülkelerin aralarında kurduğu bir İslami bir örgüt vardır ama bunun hiçbir gücü yoktur. Ne onların aralarında bir ittifak ve birlik vardır ki bunun neticesinde bu ülkelerde barış gelsin
ne de gayrimüslim ülkelerinde bunların bir sözü geçmektedir. Bunların ipleri büyük güçlerin elindedir. Bir ülkenin başkanı veya başbakanı bir Müslüman ülkeden bir cumhurbaşkanı, bir başbakan veya genel kurmay başkanı bir batı bir ülkeye gelince buradaki cumhurbaşkanı veya başbakanla görüşünce onlar güzel bir iki iyi söz sarf edince bizimkiler zannediyorlar ki çünkü dünya ve ahiret nimetleri bize verildi. Öyle zannediyorlar. Allah'tan tamamıyla uzaklaşmıştılar. Allah'ı terk ettiler. Allah'ı terk ettikten sonra dünya düşkünü olanlara eğildiler. Ve bunu bekalarının vesilesi olarak kabul ediyorlar. İşte hangi Müslüman ülkelerini helakete götüren hangi nelerden bahsedeyim? İşte bir zulüm ve barbarlık örneği sergilenince işte birkaç gün onunla ilgili bir şeyler söyleniyor ama sonra avam tabakası aynen onlara maşa haline gelir. İşte Allah'ın sözünü dinlemedikleri müddetçe, düşmanlara insaf etmedikleri müddetçe, her selam edene barış sağlamadıkları müddetçe ve kardeşlik seviyelerini yerleştirmedikleri müddetçe, hükümet avamın haklarını ödemediği müddetçe ve avam devlete itaat etmediği müddetçe, Allah korkusu kalplerine yerleşmediği müddetçe bu barbarlık örnekleri hep görülecektir. Keşke bu şeyler, bu sözler bizim liderlerimiz, sözdeki alimlerimiz ve bizim avam tabakası anlasın bunları. İşte Müslümanların durumu bizim içimizi acındırıyor. Çünkü bunlar bizim Efendimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme mensup olmaktadırlar. Bize vaad eden Mesih aleyhisselam bunlara şefkat etmeye, onları sevmeyi nasip öğretmiştir. Dil tu niz hatire inya nigahdar ahir kunad davayı hubbe peygamberin. Ey kalbim, sen bunlara şefkatli davran, bunlara sevgili davran. Çünkü bunlar eninde sonunda benim peygamberimi sevdiklerini iddia ediyorlar. Mesih olsam bunu söylemektir, bize bunu öğretmiştir. Bize karşı olan zulüm ve barbarlıklarından dolayı biz tabii üzülüyoruz ama biz onlardan intikam almayız. Biz onlara dua ediyoruz. Ey Allah, onların kalplerini temizle, onları Müslüman ve bunlar bilsinler ki Müslüman için gerçek manada şefkat ve sevgi içlerinde barındıran Ahmedilerdir ve bunu bizim içimizde yerleştiren vaad eden Mesih Aleyhisselatü Vesselam'dır. O İslam öğretisine göre bu şefkat duygusunu hem kendi hem Müslümanlara hem gayrimüslimlere için olması gerektiğini söyledi. Dedi ki herkes her gün kendini incelemeli. O ne derece? Bu kardeşine ne kadar şefkatli davranmaktadır. Bütün peygamberlerin besetinin gelişinin ortak gayesi Allah'a sevgisini yerleştirmek ve insanoğlu ve kardeşlerinin sevgisini belli bir yere getirilmesidir. Bunlar olmadığı müddetçe
her şey sözde olacaktır. Dedi ki şöyle diyor Mesih Maud Aleyhisselam, Allah'ın kullarına merhamet ediniz. Dilinizle, elinizle ve başka bir yolla onlara zulüm ve haksızlık etmeyiniz. Ve hiç kimseye kibirli davranmayın. Sizin emriniz altında çalışan dahi olsa, size küfreden olsa dahi ona küfür etmeyin. Hep miskin olunuz ve Allah'ın yarattıklarına dert ortak olunuz. Allah'ın sizden istediği nedir? Onun istediği şudur ki siz de insanoğluna adaletli davranın. Size iyilik yapmayanlara da iyilik yapınız. Ve Allah'ın yarattıklarına öyle sevgiyle davranınız ki sanki siz onların gerçek akrabalarısınız. Tıpkı annenin çocuğuna davrandığı gibi siz de onlara karşı sevgiyle davranın. İşte bu doğal sevgi anne sevgisidir. İşte biz böyle sevgi insanoğluna karşı böyle sevgi örnekleri sergilememiz emredildik. İşte böyle öğretiye insan sahip olunca insan başkası için acımayı duyguları taşıyabilir, şefkatli davranabilir. Bir Ahmedi mutlaka bu duyguları kalbinde taşımalı. Eğer herhangi birisi için böyle duyguları taşıyorsak, o zaman Müslümanlar için bizim şefkat ve sevgimiz nedir? Bunu bir düşünün. İşte Müslümana yapılan herhangi bir zulüm bizim kalbimizi çok yaralar. Ve Pakistan'da yapılan bu zulüm ve barbarlık bu bizi ileri derecede bizim kalbimizi yaraladı. Ve Müslüman dünyasında herhangi bir taraftan yapılan zulümler bizim kalbimizi yaralamaktadır. Ve bu acımamız daha çok bu hislerimiz rencide olur. Biz Müslümanlara bakın, Allah-u Teala Mesih-i Maud'u gönderdi. O vaadilen Mesih geldi ve onun görevi sevgi ile ve şefkatle dinini yaymaktı. O savaşları sona erdirecekti. Onun sesine kulak verin ki İslam'ın gerçek öğretisi yayılsın. Ama bu davetimize rağmen en çok bize zulüm yapanlar, bize düşman olanlar İslam ulemasıdır. İşte bu durum bize daha çok bizim kalbimizi yaralamaktadır. Durum böyle olunca durum böyle olunca ister istemez o zaman bütün masumlar öldürülecektir. Ve ve yapılan da budur Müslümanlar arasında. İşte sözde Müslüman ulema bunları anlasınlar. Keşke onlar keşke Müslümanları hızbileştirilecekleri yerde ve onları şiddete yöneltecekleri yerde Müslümanlar arasında sevgi ve barışı ve şefkati yerleştirsinler. Hazreti Mesih Maud Aleyhisselam dediği gibi ve onları Mesih Maud Aleyhisselam dediği gibi gayrimüslimler içerisinde de İslam'ın sanki şiddete başvuran ve kılıçla yayılan bir din olduğu şeklindeki düşünceyi de bu olmaz, ortadan yok etmeye çalışmalı. Keşke bunlar bunu yapsınlar. Dua edelim ki hem hükümetler hem avam tabakası gerçek İslam değerlerini öğrensinler, onu tanısınlar. Allah-u Teala bizi de bunun en güzel örneklerini sergilemeye nasip eylesin. Suriye'de, Irak'ta, Libya'da bu yaşananlardan dolayı Ahmediler hem oradan vatandaş olduklarından dolayı, ayrıca Ahmedi olduklarından dolayı çok büyük acılar çekmektedirler. Onlar için de dua ediniz. Allah-u Teala onları bu zorluklardan çıkarsın. Onlardan bazısı
gök açıkta yatmaktadırlar. Yani evleri, barınma yerleri yok. Allah Teala işte onlara yardım ulaştıracak bir yolumuz da yok. Allah Teala onlara merhamet eylesin. Allah Teala onların bu zorluklarını kaldırsın. Namazdan sonra ben gıyabi cenazeler kıldıracağım. Bir cenaze bizim Bacıve Bey'indir. O şehit edildi. İşte Toba Teksin ilindendir. O şehit edilmişti. Bilinmeyen bazı kimseler 26 Ekim 2009'da onu çiftliğinden kaçırmışlardı. Şimdiye kadar nerede olduğu bilinmiyordu ama birkaç gün önce Gujarat'tan bazı teröristler yakalandı. Onlar anlattılar ki biz onu öldürdük ve ondan sonra onu bir yer kazıp oraya attık. Defnettik oraya dediler. İşte bunlar bakın fetva da bunlar vermektedirler. Mübarek Ahmed Bey, bu şehitler Mübarek Ahmed Bey'nin büyük babası Ahmedi olmuştu. Çok cemaati çok severdi. Çok dindar bir aile mensuptu. Doğuştan Ahmedi'ydi. 53'te doğmuştu. İşte çiftçi olarak çalışırdı. Ve çok temiz insandı, misafirperverdi. Babası Mübarek Ahmed Bacva ve kardeşi Bişir Ahmed Bacva her ikisi Katuvali cemaati sadır olmuştu ve oğlu Zuhur Ahmed şu an kaid meclis olarak hizmet etmektedir. Ailesi onun hanımı ve 4 oğlu var arkada bıraktı. İki kardeşi var, erkek kardeşi, 2 de kız kardeşi var. Arkada bıraktı. Bu olayın ayrıntıları şu şekildedir. Mübarek Ahmed Bacva Bey ve onunla beraber çalışan bir genç Gayrahmedi'di. 26 ve 27 Ekim gecesi onlar 2009 ikisi kaçırıldı. İsmi bilinmeyen kimseler tarafından. Yani 5 sene önce kaçırıldı. Bu onları kaçıranlar 2 arabadan binmişlerdi. Birkaç gün sonra onlar bu Gayrahmedi'yi bıraktılar ve yüklü bir miktar para istediler. Tavan olarak, fidye olarak istediler. Sonra işte onlarla irtibatı kesildi. Polis de belli bir netice varamadı. İşte o ilin amiri söyledi ki polis şehit edilenin kardeşini çağırdı ve dedi ki siz de kardeşiniz için bizde bazı bilgiler var. Polise gittiğinde dedi ki Tehrik-i Taliban Pakistan içerisinden Vacid ismini kişi anlattı ki biz onu kaçırdıktan sonra bıçakla onu boğazladık ve ondan sonra onu paramparça edip bir kuyu kazıp oraya attık. Ve başka birisi de var mıydı bu olayın içinde? Dediler ki evet, başka bir köyden Ahmet isimli bir kişi vardı. O bize demişti ki bu Peygamber Efendimiz'e saygısızlık eden bir insandır. Bu Ahmet aslında önce Hristiyandı ve sonra Müslüman olup Talibanlara katıldı. Ve bu aslında önce Bacva Bey yani şehitlerin ailesinde çalışırdı.
yakalananlar dediler ki biz bunu bir caminin bodrumunda biz bunu bağladık, bu hep tuttuk biz bunu. Sonra işte bunun boğazını bir gün işte biz bunun boğazını kestik bir bıçakla ve sonra onu paramparça edip onu attık. Onu bir kuyu kazıp oraya attık. Polis sordu sen bunu niye yaptın? O dedi ki bizim kumandanımız biz dedi ki bu bizim kumandanımızın emridir. O demişti ki bunları peygambere saygısızlık ediyorlar, bunu öldürün. İşte Hazur diyor ki bunları işte bakın bunların durumu böyledir. Çocuklar da öldürdüler. İşte en azından bu önce biz sadece bu kaçırıldı diye biliyorduk ama en azından onun artık şehit edildiğini biliyoruz. Emine Hanım'ın cenazesi var Filistin'den. O 12 Aralık 2014'te vefat etti. Doğuştan Ahmediydi. Babası Osah ve Hayfa'nın ilk Ahmedilerindendir. Bu bayan sadr ve sekte tebliğ olarak çalıştı. Ve çok dua eden, namaz kılan, çok mali fedakarlıktan onun sahibi bir kadındı. İşte Darut Tebliğ yani tebliğ merkezine gelenlere çok hizmet ederdi, misafirperverdi ve çok tebliğ ederdi. Mübelliglerin, murabbilerin ailelerine karşı çok sevgiyle davranırdı. Orada mescid inşa edilince ağır bir yüklü bir para mescidin inşası için verdi. Halifeleri çok hem severdi ve çok ilgiyle hutbelerimi dinlerdi ve özetini anlatırdı. Diğerleri her buyruğa teslim olmaya hazırdı. Oradaki bir sürü çocuğa Kur'an-ı Kerim'i öğretti. Umre'ye gitti. Ona Umre nasip oldu. Kadiyan'a gitmek çok istiyordu. Mesih Aleyhisselam mezarına gidip dua edeyim diyordu. O da Allah Teala ona 2-3 kere nasip eyledi. Bir kere değil, 3 kere jalsaya gitti Kadiyan'a. Musiya idi. Ve Muhammed Şerif Ode ve Munir Ode'nin teyzesiydi. Munir Ode diyor ki benim bu teyzem çocuklar gibi bizi eğitti. Benim anne babam evden uzak gidince onlar işlere gereği gidince onlar bizimle çok ilgilenirdi. Bize namaza bağlanmamıza neden oldu. Ve cemaatin ilk vasiyet edenlerden birisiydi. Dikişle uğraşırdı. Dikiş yapmayla uğraşırdı ve kimseden yardım almazdı. Halbuki mali durumu iyi değildi. Evlenememişti. Gayr Ahmedilerden bazı teklifler, evlenme teklifleri gelirdi. Ben Ahmediyim diye onlarla evlenmedi. Vefat vaktinde ben onun yanındaydım diyor Munir Bey. Ve onun son kelimeleri La ilahe illallah Muhammed Resulullah'ydı. Ölümden önce vasiyet etti ki benim her şeyim cemaate teslim edin. Oradaki bizim mübellig incharge beyin hanım diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i çok severdi. Diyor ki bir gün ben ona ilaç verdim ama o sadece bir yudum aldı. Ben dedim ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem 3 yudum almayı tercih etmiştir. O da bunu deyince bir yudum daha aldı. Halbuki hiç canı istemiyordu onun ilaç almayı. Bir de İbrahim Buhari Bedir Mısır'dan 3. cenazesi. O Mısır'da vefat etti geçenlerde. O 18 yaşındayken 69'da Ahmedi oldu.
Muhammed Besuni Bey o zaman cemaatin sadriydi. Bu üç halifenin zamanını gördü. Hilmi Şafi ve Mustafa Sabit Bey gibi insanların sohbetinde bulundu. Bey'den sonra ailesi ve hanımın ailesi tarafından çok sıkıntı çekmesine rağmen sebatlı kaldı. Ama hiç umursamadı. O işinden de rahatsız ediliyordu. Ama o sebatlı kaldı. Çeşitli bahanelerle rahatsız ediliyordu. Ama hiçbir zaman bir zaaf göstermedi. Mali olarak mali sorunlar olmasına rağmen çandalar ve sadakalar devamlı olarak verirdi. Evlendikten sonra onun hanımı da Ahmedi oldu. Onun örneklerini görünce Nijerya'ya da gitti. Orada bir cemaat okulunda Arapça öğretti. Namaz kılandı. Devamlı olarak çanda veren bir insandı. Hasta olmasına rağmen son gününe kadar devamlı olarak Cuma'ya gelirdi. Buraya da Londra'ya da geliyordu. Hilafete çok iyi bağ vardı. Arkasına hanımla 3 oğlu bıraktı. Onlar hepsi doğuştan Ahmedidiler. Kız Amerika'dadır. Evlidir. İki çocuğu Londra'dadır. Ve en küçük çocuk da Mısır'da annesiyle beraberdir. Allah-u Teala ona mağfiret eylesin ve merhamet eylesin. Ve arkanda bıraktıklarına sabır nasip eylesin. Elhamdülillah nahmaduhu ve nesta'inuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ve na'udhu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.